Bonswar e byenveni pour nou progranm News Extra. Lakonpannyen Cable and Wireless in anonse ki byento i pou konmans vann serten lakantite par e i pou liste avek lakonpannyen MERJ Exchange pour sa. Zisteman, dan progranm ozordi, nou eksplor en pti pe sa tranzaksyon atraver sa lakonpannyen. E zisteman, avek mwan pour donn plis lenformasyon, i Madanm Brenda Gobin. Bonswar. Bonswar. Zis pour konmanse, toudabor, lakonpannyen MERJ Exchange, petet pa bokou dimoun ki konn en pti pe lo la. Dir nou plis lo sa lakonpannyen. OK, bonswar. So, lakonpannyen MERJ Exchange li menm li, avan sa nou ti apel nou Tropex. So, nou'n egziste depi 2012. Nou en lakonpannyen ki nou'n enkorpore isi Sesel. Nou annan en license anba the Seychelles Securities Act 2007, e nou regulator i FSA, Financial Services Authority. Nou en platform ki anmenn ansanm bann diferan partisipan. So, premyerman, li menm, bann lakonpannyen ki annan par pour zot vann, or ki zot le liste zot bann par lo sa marse. Nou anmenn ansanm bann lenvestiser ki zot, zot anvi aste par dan bann diferan lakonpannyen ki liste. E nou anmenn ansanm bann diferan aksyonner ki zot aksyonner, zot deza annan par dan sa bann lakonpannyen, e zot servi sa platform pour zot vann zot bann par avek bann lenvestiser ki prezan sa lavant i koz sa trade or sa tranzaksyon dan sa lenstriman finansyel. So MERJ Exchange, nou ti fer en sanzman non an 2019. So ki nou'n sorti apel Tropex, nou apel nou MERJ Exchange, e nou baze kot Eden Island. E ou'n dir mwan depi 2012 zot in konmanse, ki kantite lakonpannyen ki liste avek MERJ Exchange? OK. So depi 2012, nou'n enkorpore, nou'n ganny nou license avek Lotorite Finansyel Sesel. Nou premye lakonpannyen liste, kekfwa ki bokou dimoun ava konnen, SACOS, li ti liste an 2013, an out 2013, e ziska ozordi nou annan 52 lakonpannyen ki liste lo MERJ Exchange. E i annan plizyer ki bokou dimoun ava konnen, tel par egzanp SACOS, Seybrew, Takamaka li menm ki son non i Takamaka, me son non i apel Trois Frères Distilleries. Nou annan plizyer lezot ankor, e parey ou'n mansyonnen, nou annan lakonpannyen Cable, ki li i anvizaze pour liste le 26 Septanm, so Lendi prosen. Bann lakonpannyen lokal nou pe koz lo la? Wi, bann lakonpannyen ki liste, laplipar lakonpannyen lokal, nou annan serten ki pa neseserman i enkorpor Sesel, me laplipar bann ki liste lo MERJ, i lakonpannyen ki lokal, either zot in incorporate anba lalwa domestik Sesel, ouswa anba the IBC Act, isi Sesel menm. E ki kalite due diligence ki MERJ Exchange i fer pour fer sir ki bann lakonpannyen ki liste avek zot i transparan? I enportan pour get bann diferan partisipan ki nou annan lo sa marse li menm li, e MERJ Exchange, son model ki i servi. So model ki nou servi se ki MERJ i regulate sa marse li menm, e nou regulate bann partisipan ki travay avek nou. E enn parmi se bann sponsor advisors. So nou fer sir bann due diligence, nou bann sponsor advisors ki zot menm prezan, zot al fer due diligence lo sa bann lakonpannyen ki zot anmennen pour fer liste lo MERJ. Ozordi nou annan apepre 10 sponsor advisors ki travay avek MERJ. I annan bokou ki baze Sesel, i annan osi ki pa baze Sesel, akoz marse li menm i en marse ki enternasyonal. So nou annan lakonpannyen tel par egzanp PKF, ki baze Sesel, nou annan ACM, baze Sesel, Amalga osi, baze Sesel, e nou annan plizyer ankor ki pa neseserman baze Sesel, akoz bann lakonpannyen ki vin kot MERJ pour liste, i pa restrikte ki fodre zot enkorpor Sesel. Nou kapab pran bann lakonpannyen ki liste, ki enkorpore aletranze osi, e i fasilit zot osi ler sa bann sponsor advisors i baze dan sa pei kot zot sorti, i fasilit sa bann rapor avek sa lakonpannyen pour vin liste lo MERJ. Letan ou pe dir sponsor advisors, li menm li bann broker? Non. Sponsor advisors i enn parmi sa bann partisipan lo MERJ Exchange, e zot louvraz se pour fer sir, parey ou'n mansyonn sa kestyon lo due diligence, zot fer sir ki zot in fer sa due diligence lo sa lakonpannyen avan ki zot anmenn sa lakonpannyen pour liste lo MERJ. E zot travay etrwatman avek sa bann lakonpannyen e zot ede prepar bann dokimantasyon. Akoz avan en lakonpannyen vin liste lo MERJ Exchange, i bezwen annan en soumisyon bann dokiman ki i fer, ki nou apel sa either en pre-listing statement or en set of listing particulars, e sa i anglobal tou lenformasyon lo sa lakonpannyen, tel ki son pozisyon ozordi, lafason ki'n ganny incorporated, son bann direkter, ki mannyer sa lakonpannyen pe ganny managed, ki bann lokasyon ki sa lakonpannyen i enkorpore ouswa i vann son bann servis. Si mon pou koz lo kekfwa lo lapar pour Cable and Wireless, akoz i pe al liste semenn prosenn, ou pou vwar son pre-listing statement ki'n ganny pibliye lo Merge Exchange, i pou enkorpor tou sa bann lenformasyon. So, i pou donn en pti pe listwar lakonpannyen Cable and Wireless, ki petet bokou Seselwa ti ava kontan konnen ki mannyer lakonpannyen ti'n konmanse, ki in fer depi tou sa letan ki in Sesel ziska ozordi, lekel bann direkter dan sa lakonpannyen, ki son bann prozeksyon finansyel, ki son bann audited financial statements pour sa 3 an presedan, avan ki liste. E tou sa la i form bann lenformasyon ki sa sponsor advisor ansanm avek sa lakonpannyen i ede pour prepare pour zot soumisyon lo Merge Exchange avan ki zot ganny liste. So sa sponsor advisor li travay avek sa lakonpannyen pour prepar sa bann dokimantasyon e i osi travay avek sa bann lakonpannyen pour fer training avek sa bann management ek direkter lakonpannyen pour zot konnen ki mannyer ki zot konport zot letan zot lakonpannyen i liste, akoz defwa annan serten keksoz ki ou pa pou kapab dir akoz then i pa en lenformasyon ki ganny fer piblik. Konmsi i donn en pti pe training sa bann management staff lo sa lakonpannyen. E lot set bann partisipan ki nou travay avek, parey ou'n mansyonnen, se bann brokers. E bann brokers, zot osi zot license par FSA, anba sa menm lalwa ki Merge i license anba la. So zot license as a securities dealer. E as a securities dealer, zot travay avek bann endividi ouswa bann lenvestiser ki anvi aste par dan bann lakonpannyen, ouswa bann aksyonner menm, ki deza annan par, ki zot anvi vann zot par. E bann lenvestiser, i pa neseserman zis bann endividi, i osi bann antite, bann antite legal, par egzanp, bann lakonpannyen, ki zot osi zot le aste par dan bann diferan lakonpannyen ki liste lo Merge Exchange. E pour nou al en pti pe lo prosedir li menm, ki mannyer stock exchange i marse? En fason pli senp pour regard sa, dizon ou ti anvi vann ou transpor. Ler ou pou vann ou transpor, i annan de trwa fason fer li. Either ou met en for sale sign lo ou transpor ki dimoun ava vwar ler zot pe drive pour dir ou transpor ou le vann, zot ava kontakte ou. Ouswa ou pou met en advert dan buy and sell, ou pou met lenformasyon lo ou transpor pour dimoun konnen pour dir ou annan ou transpor pe vann. Me lo en platform parey Merge Exchange, i pa neseserman ki ou menm ou sa dimoun ki annan sa par pour vann, ou pe rod en lot dimoun pour aste. Senpleman, ou pe met sa bann par ki ou annan lo market, e bann dimoun lo lot kote, bann lenvestiser, zot pe vwar sa bann par ki pe ganny vann e zot aste. So, pa neseserman ou bezwen marse pour rod dimoun pour aste ou bann par. So, akoz i anmenn ansanm sa de kote dimoun. I annan diferan opsyon pour sa bann lakonpannyen ouswa endividi vann zot par or lakonpannyen. Be akoz ki dimoun pou prefere swazir en lakonpannyen parey Merge Exchange? En lakonpannyen pou swazir pour li liste lo Merge Exchange pour plizyer rezon. So, i kapab pour rezon pour li fasilite son lekor pour li raise plis larzan, akoz i kapab ofer plis par e dimoun lo lot kote i aste. So, i pli fasilit son lavi akoz ou deza annan en group lenvestiser ki la, ki pe espere pour aste par dan bann diferan lakonpannyen. Annan plizyer rezon osi, i fasilit sa bann lakonpannyen letan ki zot menm zot pou al fer serten pre kot en labank, sa labank ki, ler i fer son bann due diligence, i vwar ki sa lakonpannyen transparan, ki tou son bann lenformasyon i piblik, son bann kont finansyel i piblik. E annan plizyer rezon osi, kekfwa i ede pour increase sa loyalty ant sa lakonpannyen avek son bann aksyonner li menm li. So, annou koz de trwa bann lakonpannyen ki liste, nou pran SACOS, akoz i premye pour liste lo Merge Exchange, e ou ti vwar ki lakantite aksyonner ki annan dan SACOS i bokou plis ler in konmanse ki i annan ozordi, so i annan bokou plis aksyonner ozordi. E sa i increase en pti pe sa loyalty. Si mwan mon aksyonner e mon annan par dan SACOS, demen mon pe rod lasirans, mon pa pou al kot en lot insurance company, mon pou al kot SACOS akoz mon konnen mon annan en relasyon ant mwan ek SACOS, mon aksyonner, e demen si SACOS li menm i pe fer pli byen, i pli bon pour mwan as en aksyonner akoz posibilite ki zot pou donn dividends at the end of the year i plis, e mwan menm ki benefisye at the end of the day. So, ler mon menm biznes kot mon lakonpannyen osi, an retour, mon osi mon potansyelman mon kapab benefisye akoz mon kapab ganny en dividend. So, increase en pti pe sa loyalty ant sa bann lakonpannyen ek zot bann dimoun. E petet sa i enn bann rezon ki Cable osi in swazir pour li liste, akoz parey nou konnen Cable i en lakonpannyen de telekominikasyon ki'n la depi lontan Sesel. Mon krwar lezot bann marketing materials ki zot mete, ou vwar i dan piblik tou lazournen, zot dir koman, you know, they know Seychelles best. So, petet i en fason pour zot kontinyelman increase loyalty ant zot avek zot bann customer base as well. E letan en dimoun i anvi aste en par, envesti dan en lakonpannyen, ki prosedir i sipoze swiv? OK. I annan plizyer fason fer li. Nou menm, nou Merge Exchange, nou fer sa ki nou apel en direct trading, kot en dimoun i kapab kree son prop kont atraver platform Merge Exchange, e fer sa lo nou website, i create en account. E ler i create en account, i menm parey ti pou create en account avek en labank. I annan bann dokimantasyon due diligence ki Merge i demande, tel par egzanp en proof of identity document ou NIN ou paspor. I annan osi bann proof of address pour nou fer sir ou annan en utility bill ou en bank statement ki demontre ki ou sa dimoun e ou pe reste dan sa landrwa. So, i menm parey ouver en kont avek labank. So, ou kapab fer li direkteman avek Merge Exchange, ouswa ou kapab fer li atraver enn bann stockbrokers, parey nou'n mansyonnen. Diferans ant le de petet, se ki si ou ouver en kont avek Merge Exchange, nou, nou pa donn advice, akoz anba lalwa nou pa mandate pour nou donn advice dimoun, akoz nou, nou pe mannye, nou pe zer sa platform li menm, kot i annan tou sa bann partisipan. So, i pa korek pour nou donn advice. Par egzanp, si mon ti annan en kliyan ki vin kot Merge e i enn nou kliyan, i ava demann mwan, eski i pli bon pour envesti dan SACOS ouswa dan SEBRU, e Merge Exchange, vi ki nou pe regilariz tou sa bann lakonpannyen, nou pa kapab fer sa bann prononsman koumsa. Me tandis ki si ou al kot en stockbroker, e sa stockbroker li la pour donn sa advice, la pour donn sa bann gidans, akoz annan dimoun i depan kwa ki zot pe rode. Annan dimoun petet ki zot pe rod lenvestisman lonterm, annan dimoun ki pe rod lenvestisman dan bann lakonpannyen ki baze Sesel, ki pe fer byen, ouswa annan dimoun ki le fer larzan vitman, ki dir, OK, mon le envesti, mon pou aste par dan lakonpannyen, apre demen ou semenn apre, mon pou vann sa bann par. So, sa bann stockbrokers i kapab donn sa bann advice lo kwa egzakteman ki ou le, ki bann returns ki ou pe rode, e ki stock ou bann lenstriman finansyel ki zot ava advise ou pour envesti ladan. E nenport ki dimoun i kapab fer sa tranzaksyon? Wi, e nenport ki dimoun i kapab ouver en kont, swa avek Merge Exchange ouswa avek en bann stockbroker. En dimoun ki annan laz mazoriter, akoz pour siny bann dokimantasyon legal, ou bezwen annan plis ki 18 an isi Sesel. So, nenport dimoun, then, i kapab ouver kont, either direkteman avek Merge ouswa avek enn nou bann stockbrokers. E ki bann risk ki afilye avek sa kalite tranzaksyon? I annan plizyer risk ki en lenvestiser i bezwen pran kont, tel parey ou pou kit ou larzan anba matla, ouswa ou pou al met li dan labank, e fwa dir anba matla, en dimoun a kapab pase vole. So, i annan bann risk ou bezwen gard an tet. So, i menm parey avek bann tranzaksyon lo Merge Exchange osi, akoz i kapab ou'n envesti dan en lakonpannyen, e i annan sa lakonpannyen li menm, son bann pri i volatile, so i sanze. E kwa ki fer li sanze, i depan lo bann forces of market, demand and supply. So, si i annan plis dimoun ki le par dan sa lakonpannyen, ou vwar son bann pri monte. Si dimoun pa pe demann par lakonpannyen, ou vwar son bann pri desann. Me i annan plizyer lezot fakter osi, i annan fakter ki pa neseserman ki asosye ek sa lakonpannyen, i kapab bann fakter external, tel parey ki sa sekter li menm ki ganny touse. Si nou pran en legzanp, kekfwa COVID, bann sitiasyon COVID, e ou vwar, dizon, ti annan en lakonpannyen ki li i dan airline business. So, ou ti pou vwar ki napa nanryen lakonpannyen in fer, me selman akoz sitiasyon COVID, en external factor in afekte sa sekter li menm. So, i annan plizyer risk ki en dimoun i bezwen pran kont. E i annan en saying ki dir, "The higher the risk, then the higher the return." Me selman, i pa neseserman true when you talk about lo marse li menm. Akoz pa neseserman si en lakonpannyen i pa pe perform, ki demen ou konnen sa lakonpannyen i pou donn ou the highest dividend. So, e se sa ki sa bann dokimantasyon ki en lakonpannyen i pibliye lo Merge Exchange i vreman enportan pour bann lenvestiser potansyel lir sa bann dokiman, pour zot konnen en pti pe bann sa listwar lakonpannyen, son bann tranzaksyon e son bann prozeksyon li menm. Akoz ler lakonpannyen i fer pli byen, then ou annan en pli gran sans pour ganny en dividend at the end of the year. E i enportan pour konnen eski sa lakonpannyen ki mon'n envestir, en lakonpannyen ki donn dividend. E i pa neseserman ki tou lakonpannyen i donn dividend, akoz lakonpannyen i pran sa bann larzan e zot reenvestir. So ler zot reenvestir, petet ou pa pou ganny en dividend at the end of the year, me selman i fer ki valer ou par i apresye. Akoz ler sa lakonpannyen in pran sa larzan, dan plas donn dividend, in reenvestir, i pe ogmant son servis, i pe ogmant lakantite bann prodiksyon ki i fer. So li menm li, i pe agrandi, e ki fer ki dan lefitir, dimoun i kapab demann plis son par, ki fer ki sa par ki ou annan, li osi son valer i ogmante. E ler son valer i ogmante, ou annan de swa, swa ou kontinyen tenir sa par ki dan lefitir ou ava ganny en dividend, ouswa ou deside pour vann sa par ler ou vwar son valer i ogmante, akoz, dizon, mon'n aste en par pour 100 roupi, apre lannen prosenn mon vwar ki demann pour sa par i 150 ou 200 roupi. Then i fasil pour mon vann, e then mon ganny mon larzan. So i depan ki rol ki sa dimoun i anvi at the end of the day as an envestiser. E touzour lo sa kestyon risk, nivo sekirite, ki degre nivo sekirite ki en lenvestisman i an sekirite avek zot? So tou lenvestisman i an sekirite dan lekont ki tou larzan ki en envestiser i fer sa tranzaksyon avek, i ganny garde dan lekosistem Merge. Akoz nou'n koz lo Merge Exchange oparavan, li i en securities exchange ki license par FSA, me nou osi annan Merge Clearing and Settlements Limited, ki li en subsidiary of Merge Exchange, e li osi license par FSA, e ganny rekonnet par Labank Santral. So okenn larzan ki en envestiser i annan, dizon mon annan 1000 roupi, mon deside pour envestir dan bann diferan par lo Merge Exchange, mon konnen ki sa 1000 roupi ki mon'n met dan mon kont lo Merge Exchange, kekfwa direkteman, ouswa atraver mon stockbroker, i safe, akoz sa larzan i pe ganny garde par Merge Clear dan nou bann kont labank isi Sesel. So a tou moman, sa larzan ki sa kliyan in envestir i dan kont avek Merge Exchange. E sa kliyan li menm, i pou vwar ler i pou get son bann statement lo son kont li menm, i pou vwar kantite larzan i reste li, i pou vwar ki bann tranzaksyon ki in fer, ki kantite bann deductions ki'n ganny fer lo son kont, i pou vwar atraver bann statement lo Merge Exchange. So pour sa mon pou dir ki sa bann larzan i secure. E sistenm ki Merge i operate, i enn ki nou apel li en private trading. So nou pa allow en dimoun ki napa larzan dan son kont pour li aste par, menm parey ki nou pa allow en dimoun ki napa par pour vann, pour li vann. So si nou pe fer en tranzaksyon, petet nou de, Tressa, mwan mon annan par dan SACOS, mon, again, mon obzerv SACOS akoz i premye lakonpannyen, pa ki mon pe fer promosyon pour li. So mwan mon annan par dan SACOS e ou annan larzan. So ler nou vin lo Merge Exchange, nou, nou pa konn kanmarad. So mwan mon pou mete ki mon annan 10 par dan SACOS ki mon le vann e mon pou met son pri. Dizon mon le met en par pour 105 roupi. Mwan mon pou met sa order dan sistenm, either direkteman, swa atraver mon stockbroker, met sa order dan sistenm. E ou lo lot kote, as en envestiser ki annan sa larzan, ou pou vwar, pou dir, OK, mwan mon anvi aste par dan SACOS, e mon pou met en pri, either mon met li 100 roupi, e akoz mon pe vann 105 roupi, ou pa pou gannyen, akoz sa tranzaksyon i pa pou match, e mon kapab met li 105 roupi, ki sa i match, ou mon kapab met li pli o. E ler met li pli o, i benefisye sa dimoun ki pe vann, akoz then i pou ganny plis larzan pour sa par ki i pe vann. So sa tranzaksyon i vini kot Merge, i pa allow en dimoun ki napa par pour li vann, e i pa allow en dimoun ki napa larzan pour li aste, akoz det ki sa tranzaksyon i ganny fer lo Merge, otomatikman, sa dimoun ki pe vann son par, i ganny sa larzan, e sa dimoun ki pe aste sa par, son larzan i ganny tire dan son kont, i ganny met dan kont sa dimoun ki'n vann, e ou an retour, o menm moman, ou vwar ou par ki ou'n aste dan ou kont, ler sa tranzaksyon i match. E pli boner, ou'n mansyonn detrwa lakonpannyen ki liste avek zot. Petet la, an se moman, kwa ki annan pour ki dimoun i kapab envesti ladan? I annan plizyer lakonpannyen, parey mon'n mansyonnen, i annan plis ki 50 lakonpannyen ki liste avek Merge. I annan lakonpannyen petet ki domestikman nou konn zot en pti pe plis. Nou annan Sebrew, nou annan Trois Frères Limited, nou annan SACOS, nou annan Cable and Wireless ki pe vini osi, nou annan bann diferan prodwi osi, pa neseserman bann par dan bann lakonpannyen, nou annan bonds osi ki liste lo Merge Exchange, e mon krwar nou annan en lakonpannyen isi, PKF, ki annan diferan bond ki zot in mete. Nou annan bann lakonpannyen osi ki'n enkorpore as bann IBC isi Sesel, e zot endirekteman zot pe tenir bann assets aletranze, e sa bann assets i real estate. So zot pe tenir bann real estate, bann commercial buildings aletranze atraver bann diferan lenkorporasyon legal dan bann diferan pei. E tou sa bann lakonpannyen i enkorpore Sesel. E zot pe donn dividend on a quarterly basis, e the dividend is in US dollars. So, i annan plizyer lenstriman ki en envestiser i kapab gete. E mon en advice mon ti a donnen petet se pour kontakte enn nou bann stockbrokers e demann en pti pe advice lo ki kantite larzan ou annan, ki kantite ou ti pou pare pour envesti, e zot ava gid ou lo kwa egzakteman ki ti ava dan ou lentere pour envesti ladan. Zisteman, ki limit lakantite par, par egzanp, ki en dimoun i kapab aste? Napa limit. Limit i tou depan lo lakantite ki annan dan marse pour vann. Me selman li menm sa dimoun, lenvestiser, ler i pe fer son tranzaksyon, i napa limit ki i kapab mete. Of course, si sa lakonpannyen, again, mon pou pran SACOS, SACOS i annan zis 2 milyon par ki sa lakonpannyen li menm i annan. So, pa pou kapab vin aste 3 milyon, so i annan sa limit lo sa kote. Me selman envestiser i napa en limit lo lakantite orders ki i kapab mete dan sistenm pour lakantite par ki i le aste. Me son limit i then vin atraver larzan ki i annan. So, parey mon'n eksplike, Merge i pa allow en sistenm kot en dimoun ki napa larzan pour met en order, vedir i limit ou lo sa kote. Si ou ti le aste 100 par dan lakonpannyen, ou bezwen annan larzan pour kapab pey pour sa 100 par. E ki mannyer, kan ki en dimoun i kapab konmans vwar rannman dan son envestisman? Rannman i tou depan lo lakonpannyen ki ou'n envesti. Parey mon'n dir, i enportan pour lir sa bann dokimantasyon e vwar en pti pe listwar lakonpannyen. Osi get lo nou website, akoz nou fer tou bann piblikasyon ki annan pour fer bann diferan lakonpannyen throughout the years, akoz nou'n konmanse depi 2013 avek liste SACOS ziska ozordi. So, ou kapab al lo nou website, ou vwar atraver nou news section bann diferan dividends, par egzanp, akoz tou sa la i ganny anonse. So, bann diferan dividends ki bann diferan lakonpannyen in pey over the years, e then ou ava kapab vwar petet lekel ki pli atir ou pour envesti, me selman i depan lo ou rannman ki ou pe rode. Me pour larzan ki ou envesti, i annan diferan returns ki ou kapab vwar, parey mon pe dir, pa selman ki ou pou ganny dividend at the end of the year, me selman valer ou par osi i kapab ogmante dan lefitir, e then i annan loportinite pour ou vann ou par, ouswa ou tenir, ou kontinyen aste plis, e me ki si market value i kontinyen ogmante, then ler ou vann, ou ganny plis rannman ou menm. E eski i annan okenn mekanizm pour fer sir pour dir sa bann tranzaksyon ki pe arive, i zis, i fair, regardless of ki kantite larzan ki envestiser i annan? Wi. Akoz nou pe abide by en keksoz ki liberal, it's a free market. Demen nou pa pou dir akoz sa dimoun i annan tan larzan, i ganny drwa envesti that much. So, i free for all, i tou depan lo larzan ki ou annan, me sa i pa vedir ki i annan okenn lapreferans or okenn discount. So, si ou ti dir mwan koumsa pour dir, akoz mon annan plis larzan, then mon ganny discounts ler mon aste plis, then mon ti a dir wi, it's unfair. Be nou napa sa kalite sistenm. Sel keksoz ki pe gid sa bann tranzaksyon, se valer sa bann par li menm, pri sa bann par. So, si ou le aste enn, ou le aste plis, sa i depan lo ou. So, i napa dimoun ki ganny okenn discount si zot aste plis par. E nou market, lafason ki i marse, i baze lo en priyorite ki annan pour fer avek larzan ki ou mete, annan pour fer avek letan ki sa order in ganny plase osi, ki nou donn sa best execution. Eski ou vwar pour dir i annan plis dimoun ki enterese pour fer sa kalite tranzaksyon atraver zot lakonpannyen, ouswa eski avek letan dimoun i fer li direkteman? Mon krwar i enteresan pour regarde kot nou'n konmanse ziska kot nou'n arive ozordi. So, nou'n konmans avek liste SACOS an 2013. La, parey mon'n mansyonnen, ozordi i annan plis ki 50 lakonpannyen ki liste. So, sa i en testament ki dimoun i vin lo Merge Exchange pour vin liste zot bann par e fer sa bann tranzaksyon, konpran, mon pe dir, facilitate sa lakonpannyen li menm e facilitate sa bann aksyonner pour fer sa bann sanzman par. So, i annan plizyer lakonpannyen Sesel ki pa liste lo Merge Exchange, e petet zot bann aksyonner i vwar li difisil pour zot vann sa bann par. E i osi enportan pour note bann diferan taks osi ki asosye avek bann tranzaksyon. So, si en lakonpannyen i liste lo Merge Exchange, akoz par i kapab sanz lanmen ozordi pour demen, i fer ki anba nou lalwa stamp duty, i annan en exemption ki'n ganny donnen, kot okenn tranzaksyon par ki arive lo en marse labours parey Merge Exchange is exempted from stamp duty. Konpare avek en lakonpannyen petet ki li son par pa liste lo en lakonpannyen, lo en labours marse finansyel parey Merge Exchange, ki ler sa aksyonner pe vann par avek en lot dimoun, e akoz i pa lo en marse finansyel, sa aksyonner i bezwen al rod sa lenvestiser ki pou aste son par, e ler in fer sa transfer from sa aksyonner pour al kot sa lenvestiser, zot bezwen al devan Registrar of Stamp Duty pour fer peyman stamp duty lo sa par ki'n ganny vann. E si mon pa tronpe, the stamp duty li menm, the tax is 5%, so i 5% lo valer sa par ki'n ganny vann. E sa 5% or sa stamp duty li menm, i waived lo bann tranzaksyon ki arive lo Merge Exchange. E sa i en incentive ki gouvernman in donnen depi ki Merge Exchange in konmanse an 2012, nou'n ganny nou license, e in fer sa pour lentere the capital market, at the end of the day, akoz i facilitate bann tranzaksyon lo exchange. E sa dan plizyer pei ou pou vwar, e bann lezot pei osi i al en pti pe pli lwen ki gouvernman Sesel, dan lezot pei ki waive plizyer lezot konponan, par egzanp, ki zot donn en fiscal benefit lo kote business tax ki Sesel nou ti annan, me tou dernyerman nou'n retire. E i ed sa bann lakonpannyen akoz i annan plizyer kou osi ki asosye avek being listed lo Merge Exchange or lo en nenport marse labours. I annan, par egzanp, mon pe dir lo tou bann announcement, ou bezwen pe fer piblikasyon, ou bezwen fer ou bann audited financial statements lo compliance avek IFRS, ou annan diferan compliance cost ki ou vwar ki bann gouvernman, pour zot ankouraz en marse kapital pour flourish, zot donn bann plizyer incentive osi. So sa osi enportan pour konsidere. Fot espere zot in aprann plis lo en pe tranzaksyon bann par atraver Merge Exchange. Nou a dir mersi Madanm Gobin pour avek nou tanto. Mersi. E se lo sa not ki mon pou termin progranm. Mersi pour swiv.